Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbury Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Wah teman-teman, hari ini sudah tanggal 22 April dan esok sudah pun menjelang lebaran ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan isi hatinya yang dia padamkan. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang sangat mencintai kamu namun memilih untuk memadamkan isi hatinya untuk kamu. Persoalannya, mengapakah dia membatalkan kehendak hatinya dan menuruti logikanya? Walau apapun alasan yang dia miliki, kita teruskan sahaja ke journal reading hari ini ya, yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa setiap bacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Maka berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang memilih untuk memadamkan isi hatinya atau hasrat hatinya ke kamu. Nah, kita cuba lihatkan. Mungkin juga dengan menarik energi si dia di sini teman-teman ya, akan ada sedikit clue yang menerangkannya mengapakah orang ini memadamkan hasrat hatinya ataupun memadamkan kata-kata di hatinya buat kamu. Nah, kita cuba lihatkan di sini, siapakah dia? Seseorang yang memadamkan isi hatinya kepada kamu ataupun membatalkan hasrat dan niat di hatinya untuk kamu. Wow, teman-teman, kad pertama yang hadir adalah confusion, illusion. Saya menangkap ayat seperti seseorang ini begitu bingung ya akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Dia seperti agak bingung untuk memproses perasaan ini. Dia tidak pasti sama ada dia berada di posisi yang tepat untuk mencintai kamu. Nah, di sini entah kenapa teman-teman ya, saya melihatkan skop kad ini agak besar. Sama ada mempunyai obstacle seperti halangan ya di antara kalian, ataupun mungkin cinta-cinta yang sembunyi-sembunyi, cinta yang tidak memungkinkan, bertemu dengan orang yang tepat tetapi di tempat yang salah, something like that ya. Sesuatu yang tidak mengizinkan, sesuatu yang tidak memungkinkan cinta ini untuk berjalan terus ataupun berlanjutan, membuatkan dia merasakan begitu bingung, seperti seolah-olah berada di dalam sebuah ilusi. Dia merasakan perasaan ini begitu kuat sekali, begitu membahagiakan, tetapi seperti hidup dalam sebuah ilusi. Kerana dia menyedari cinta ini mungkin tidak mengizinkan atau tidak memungkinkan. Kita akan lihat lagi ya, seseorang yang sangat suka berkacamata, menggunakan sunglasses, ataupun orang ini mungkin menggunakan kacamata ya. Nah, tidak tertakluk kepada gambar di sini. Mungkin ada yang menggunakan kacamata, sama ada kamu ataupun dia, ataupun kedua-dua sekali. Yang pasti orang ini cenderung menggunakan kacamatanya untuk membaca ya. Nah, di sini menangkap energi seseorang yang sepantaran umurnya dengan kamu, middle age person teman-teman ya, ataupun mungkin 5-6 tahun atau jauh lebih tua daripada kamu ya. Mungkin juga mempunyai perbezaan umur dalam 2-3 tahun begitu teman-teman ya. Yang pasti orang ini mungkin menggunakan kacamata ya. Dan saya juga menangkap dalam kebingungan si dia, orang ini sering memantau kamu. Nah, di sini ada Ace of Earth ataupun mungkin ya ini zodiak kamu ataupun zodiak si dia, Taurus, Virgo, Capricorn. Nah, ini zodiak yang tertarik hari ini teman-teman, tapi saya tidak begitu bergantung kepada energi zodiak ini ya. Tetapi mungkin kamu berzodiak Taurus, Virgo, Capricorn, ataupun dia yang berzodiak Taurus, Virgo, Capricorn, atau kedua-duanya sekali ya. Mungkin kamu dengan dia sharing zodiak sign yang sama. Seperti itu teman-teman ya. Kita akan lihat lagi, siapakah dia yang membatalkan hasrat cintanya dan memadamkan kata-kata di hatinya buat kamu. Assistant Spirit Guides. Teman-teman, orang ini saya lebih menangkap energi seseorang yang memerlukan dukungan. Dia memerlukan petunjuk dari alam semesta, daripada leluhur, mungkin juga sedikit dukungan daripada keluarga terhadap hubungan ini. Orang ini merasakan jikalau tidak mendapatkan dukungannya, dia seperti tidak pasti akan keputusan yang dia ambil.
Kerana rasa cinta yang dia miliki untuk kamu ini kuat dan dalam. Tetapi dia seperti ada keraguan, ya. Seperti ada kalanya orang ini cenderung cuekin kamu, menghindar daripada bertemu, atau ketika kamu begitu rapat dengan emosi dia cenderung akan menarik diri. Bukan kerana dia tidak mencintai kamu, kerana dia takut ketika dia merasakan kamu juga turut mencintai dirinya, tetapi dia takut tidak mendapat dukungan, ya. Nah, di sini mungkin ada perbezaan di antara kamu dengan orang ini. Perbezaan yang apa sahaja. Kita lihat lagi, ya. Guarded, vulnerability. Teman-teman, orang ini seperti sangat menjaga perasaannya. Baik seorang wanita ataupun lelaki, perempuan ataupun lelaki, ya, dia sangat menjaga hatinya. Mungkin sering dikecewakannya di waktu yang lalu, percintaan yang lalu, membuatkan dia sangat berhati-hati untuk menjalankan hubungan ini. Kehadiran kad guarded ini menunjukkan mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang janda atau duda, seorang yang pernah gagal dalam pernikahan, ataupun seorang single yang sudah lama jomblo dan tidak pernah bernikah dan sering gagal dalam hubungan percintaan ataupun sering dikecewakan. Ini membuatkan dia lebih berhati-hati, guarded, menjaga hatinya. Dia takut untuk memberikan hatinya sepenuhnya, ya, kepada kamu, dan dia takut mungkin tanpa angin, tanpa hujan, ya, kita tidak tahu, teman-teman, bagaimanakah hubungan ke depannya nanti. Dia takut dikecewakan. Mungkin kamu menarik diri atas alasan-alasan yang tertentu dan dia kembali ditinggalkan. Maka dia sangat guarded menjaga perasaannya. Seperti ketika mencintai kamu, dia hanya memata-matai kamu, melihat kamu dari kejauhan. Tetapi seperti untuk memberikan hatinya secara sepenuhnya kepada kamu, dia masih lagi seperti tidak maju, tidak mundur. Perhubungan cinta yang seperti tarik hulur. Orang ini cenderung tidak konsisten kerana ada keraguan di dalam hatinya. Nah, kita lihat lagi, teman-teman, ya. Siapakah dia yang memadamkan isi hatinya buat kamu detik ini? Family, home, commitment. Beberapa di antara dia ini adalah family man, family woman yang mungkin sudah ada pasangan. Cinta yang bersegi-segi. Tidak semua single, teman-teman, ya. Tidak semua janda dan duda. Mungkin ada yang sudah memiliki pasangan dan anak. Sama ada seorang anak lelaki atau mempunyai 2 orang anak di sini. Yang pasti anak-anaknya masih kecil, tetapi dengan tidak disangka, dia jatuh cinta dengan kamu. Nah, di sini, teman-teman, dia mungkin seorang family man atau family woman yang berkomitmen, maka perlu menumpukan perhatiannya kepada keluarga. Ada gambar seseorang yang memakai cincin dan memegang kasut anaknya. Di sini, teman-teman, dia mungkin seorang ayah atau seorang ibu kepada keluarganya. Maka seperti tidak menyangka, ya, saat jatuh cinta dengan kamu, dia sudah berkeluarga. Atau saya menangkap energi kamu dan dia, kedua-duanya sudah berpasangan, sudah berkeluarga. Tetapi seiring berjalannya waktu, pasti ada sesuatu yang berlaku di keluarga kalian yang membuatkan kamu seperti jatuh cinta. Dia juga jatuh cinta dengan kamu. Nah, di sini readingan hari ini terbuka untuk semua jenis hubungan. Sama ada saling single, janda atau duda, atau masing-masing sudah memiliki pasangan. Tidak menutup kemungkinan salah satu pihak single, dia ada pihak yang lain sudah berkeluarga. Sama ada kamu ataupun dia. Epiphany, breakthrough. Teman-teman, dia adalah seorang yang inginkan pencerahan, dan sepertinya akhir-akhir ini terdapat satu breakthrough, ya. Sesuatu yang mungkin sudah lama dia ingin lakukan dan mendapat pencerahan ke arah itu. Mungkin sebuah kejayaan kecil atau berjaya mendapatkan hasil atau berjaya mewujudkan cita-citanya. Saya juga menangkap energi orang ini, ya. Dia sangat menyayangi keluarganya, tetapi dia juga seperti tercerahkan, ya, oleh kamu. Seperti menemukan kamu ini adalah sebuah breakthrough, ya. Sesuatu kejayaan, pencapaian bagi si dia. Dia seperti merasakan sangat puas di hatinya ketika dapat bertemu dengan kamu, teman-teman. North Node ataupun purpose. Teman-teman, orang ini seperti dapat menemukan sebuah tujuan hidup, ya. Pencerahan, sebuah tujuan hidup yang tercapai ketika bertemu dengan kamu. Kamu seperti memberikan dia pencerahan, ya, akan sesuatu yang gelap di dalam dirinya, di dalam hubungannya, di dalam pekerjaannya, apapun itu, ya. Ketika dia bertemu dengan kamu, mengenali kamu, seperti ada pencerahan yang nyata.
di antara kamu dan dia. Baik teman-teman, kita gunakan kad ini pula ya. Saya ingin melihatkan teman-teman, seperti apakah energi dia ke kamu detik ini. Dan kita akan menarik satu kad lagi. Seperti apakah energi kamu ke dia detik ini. Kita mulakan dengan dirinya di sebelah kiri dan kamu di sebelah kanan. Kita cuba tarik energinya secara keseluruhan. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Di sini ada patient teman-teman, ataupun the original tarot deck ya, Rider-Waite tarot deck. Ini adalah kad temperance. Saya merasakan orang ini cuba mengimbangi kamu. Perasaan orang ini adalah perasaan yang sangat tenang, sangat sabar menanti, dan dia sangat bahagia dengan kamu. Nah, ada energi kerinduan, ada energi penasaran, ada energi yang bertanya-tanyakan tentang kamu saat ini teman-teman ya. Saya merasakan orang ini percaya kamu adalah soulmate-nya si dia. Dengan kehadiran patient ataupun temperance ini ya, seseorang yang dapat mengimbangi kamu dengan baik. Dia merasakan begitu tenang ya ketika bertemu dengan kamu, dan ketika kehadiran kamu di dalam hidupnya, di saat kalian bertemu teman-teman ya, seperti ada ketenangan di jiwa yang dirasakan di sini ya. Sangat bahagia, sangat dipenuhkan. Nah, orang ini dapat mengimbangi kamu dengan baik. Jikalau ada penglibatan orang lain contohnya, dia seperti cuba mengimbangi kamu dan pihak lain. Sesuatu yang sederhana daripada jiwa orang ini yang cuba mengimbangi kamu, mengikuti rentak kamu dan sangat bersabar akan koneksi hubungan ini. Nah, di sini ada koneksi soulmate teman-teman ya. Seseorang yang benar-benar jatuh cinta dengan kamu, ingin mengekalkan kedamaian, keselarasan, dan ingin memperbaiki hubungan ini dengan kamu. Jikalau ada beberapa di antara kamu dengan dia yang sedang mungkin ya membatasi komunikasi, pertemuan kerana mungkin ada sedikit salah faham, maka dia cuba mengimbangi kamu dengan memberikan ruang. Nah, kita lihatkan pula energi kamu ke dia detik ini. Di sini ada victory and success ataupun Six of Wands teman-teman ya. Saya merasakan teman-teman detik ini kamu seperti mengejar cita-cita kamu. Kamu mementingkan kehidupan kamu dan kamu seperti maju ke depan. Tidak lagi menoleh ke belakang. Mungkin sekali-sekala kamu akan menoleh ya ke arah dia dengan menghantar signal, menghantar energi. Kerana di sini ada gambar seseorang yang meniup trumpet ini teman-teman ya. Kamu seperti menghantar energi, memanggil-manggil. Sekali-sekala kamu ingin melihatkan sama ada dia masih terkoneksi dengan kamu ataupun tidak. Nah, di sini beberapa di antara kamu merupakan orang yang mempunyai status, kedudukan yang baik. Saya lebih melihat kemapanan ya dari sisi kamu ketimbang daripada pihak dia. Dan kamu merupakan orang yang mempunyai kedudukan yang baik. Ramai yang mengenali kamu dan ramai juga yang mengikuti kamu di social media. Kamu ramai followers. Beberapa di antara kamu di sini sudah berjaya ya. Tetapi sepertinya ada kesepian di hati kamu. Kerana tanpa kamu sedari ya, di dalam kesepian ini, walaupun kamu mempunyai kedudukan yang baik, kamu seperti mempunyai perasaan ya untuk mendapatkan dukungan daripada orang yang benar-benar memahami kamu. Ketika wujudnya kesepian ini dalam kejayaan kamu ya, kamu merasakan dia ini adalah orang yang tepat, yang dapat mengimbangi kamu, yang dapat mengisi kekosongan itu. Sepertinya jikalau kamu sudah ada pasangan di sini ya, ada kalanya kamu frustasi kerana kamu merasakan orang yang mendukung kamu bukan pasangan sah kamu, tetapi orang ini. Nah, dia mungkin berada di pihak ketiga atau kamu yang berada di pihak ketiga. Pembacaan saya sentiasa terbuka untuk semua jenis hubungan, maka teman-teman ambil mana yang resonate sahaja. Yang tidak resonate itu diketepikan. Menurut alam semesta teman-teman. Ada eight of earth di sini ya, ataupun positive movement forward, ataupun eight of coins, eight of pentacles. Saya merasakan detik ini teman-teman ya, kamu dengan dia walaupun mungkin ya tidak begitu aktif dalam bertemu, berkomunikasi, tetapi kamu dengan dia seperti mengarahkan energi masing-masing dengan mengimbangi ini ya, temperance, Six of Wands ya, mengimbangi ini dengan melakukan tugas masing-masing, giat dalam pekerjaan dan seperti tidak mengganggu
pihak masing-masing dahulu ya. Kamu memfokuskan ke arah kamu, sibuk bekerja, dia juga sibuk berurusan dengan pekerjaannya. Pada waktu yang sama teman-teman, jikalau saya gabungkan the Temperance, Six of Wands dan juga Eight of Pentacles ini, sepertinya ada kesepian ya. Masing-masing perlukan dukungan ya dari satu pihak dan yang lainnya untuk mengimbangi hubungan ini. Kerana kamu dengan dia sepertinya ada understanding yang baik. Masing-masing dapat memahami satu sama lain tanpa banyak berkata-kata. Maka kamu dan dia mengarahkan ya energi ini ke pekerjaan. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Apakah isi hati yang dia padamkan dari pengetahuan kamu? Mungkin ada sesuatu hasrat atau sesuatu yang ingin dia ungkapkan, tetapi selama ini dia seperti memilih ya untuk memadamkan isi hatinya ke kamu. Nah, kita cuba lihat, mengapakah dia memilih untuk memadamkan isi hatinya ke kamu? Kemudiannya nanti kita akan cuba kupas apakah isi hati yang sudah dia padamkan dari pengetahuan kamu. Nah, kita mulakan dengan motif si dia. Mengapakah dia memilih untuk memadamkan isi hatinya ke kamu? Kita cuba lihat ini dahulu teman-teman ya. Mengapakah dia cuba memilih untuk memadamkan isi hatinya, niat ataupun ungkapan ini ke kamu? Mengapa dia tidak beritahu sahaja? Mengapakah dia cenderung mendiamkan diri, menghindar daripada banyak berkomunikasi? Nah, ketika bertemu, dia seperti bertekad ya untuk tidak mengungkapkan kata-kata yang tersirat di hatinya buat kamu. Nah, kita cuba lihat dahulu. Mengapakah dia memilih untuk memadamkan isi hatinya kepada kamu? Ace of Cup, emotion, new feelings, intuition. Teman-teman, beberapa di antara kamu di sini mungkin ini hubungan yang masih baru. Maka orang ini mungkin sedikit malu, sedikit minder, dan dia merasakan hubungan ini masih lagi seperti teman tetapi mesra. Mungkin ada beberapa yang friends with benefit, perhubungan yang masih di awal ya, mungkin lagi di tahap pendekatan. Maka dia ini membuatkan dia seperti masih memikir sama ada untuk mengungkapkan hasrat di hatinya secara penuh ataupun masih menimbang-nimbang ya, apakah ini momen yang tepat untuk mengungkapkan kata-kata ini, kerana perhubungan ini masih awal teman-teman. Nah, di sini mungkin ada beberapa di antara kamu yang baru mengenali orang ini. Maka hubungan ini masih lagi di tahap pendekatan ya, mengenali hati budi satu sama lain, dan masih lagi perlukan waktu ya untuk mengenali satu sama lain. Maka dia tidak mengungkapkan isi hatinya ke kamu sepenuhnya. Dia masih menimbang-nimbang, memikir-mikir apakah dia patut ya mengungkapkan isi hatinya ke kamu secara penuh. Kita lihat lagi ya. Di sini ada justice, responsibility and clarity. Beberapa di antara dia teman-teman terpaksa menahan rasa. Nah, sedikit persamaan dengan the temperance di sini, ini adalah kad sebuah keadilan. Dia merasakan teman-teman terpaksa menggunakan timbang itu ya untuk mengimbangi kamu dengan orang lain ataupun pasangan sah dia, ataupun kamu yang memiliki pasangan sah, dia yang single. Maka dia terpaksa bertindak dengan balance supaya tidak keterlaluan dalam mengungkapkan hasrat hatinya kepada kamu, kerana dia tidak tahu apakah hasrat hati ini bakal ditolak, kerana kamu mungkin juga ya memfokuskan kepada pasangan kamu. Maka dia cuba bertindak di tengah-tengah teman-teman ya, seperti main aman, playing safe, mengimbangi segala sesuatu itu dengan baik. Nah, kita lihat lagi. Mengapakah dia memilih untuk memadamkan hasrat di hatinya? Di sini teman-teman ya, kerana beberapa di antara kamu ini terlalu baik. Kamu banyak mendorong, memberikan support, bukan saja secara emosi, tetapi kamu turut memberikan bantuan secara keuangan. Kamu sering-seringan membantu, membelikan dia sesuatu, keep on giving. You keep on giving and giving. Sehingga dia merasa minder dan perlu menghentikan tindakan kamu yang begitu baik ini. Dia merasakan kamu sering memberi. Mungkin kamu memberikan dia 10 kali, dia hanya membalas 1 kali. Dia merasakan tidak ada keseimbangan ya. Ketika Six of Pentacles ini hadir bersebelahan dengan Justice,
Tidak ada keseimbangan. Dia merasakan kamu terlalu banyak memberi daripada support emosi ataupun pemberian. Mungkin kamu sering memberikan dia makanan, memberikan dia sesuatu, membelikan dia hadiah, mendorong, atau mungkin beberapa di antara kamu juga turut menghabiskan uang, ya, memberikan modal bagi dia memulakan perniagaan contohnya. Nah, ketika dia merasakan pemberian ini terlalu banyak di arah kamu, ya, maka dia terpaksa seperti membatalkan. Kerana dia tidak mahu memberikan impresi kepada kamu, dia membalas pemberian ini dengan membalas cinta kamu. Dia tidak mahu seperti itu. Jikalau benar mencintai, dia memang memiliki hasrat, keinginan daripada Ace of Cups, saling jatuh cinta. Maka dia tidak mahu memberikan kamu impresi, membalas perasaan ini, ataupun kerana mungkin dia tidak dapat membayar, ya, wang yang kamu keluarkan. Dia tidak mahu memberikan impresi, dia membayar balik dengan perasaannya. Kamu jelas di sini, ya, tidak mahu menggunakan kalimat-kalimat yang power, ya, ayat-ayat yang begitu menyentuh kamu, seperti cara dia membalas, ya, kebaikan kamu ini dibalas dengan perasaannya. Dia tidak mahu seperti itu kerana dia mencintai kamu dengan tulus. Maka dia tidak mahu memberikan impresi. Cara dia membalas kebaikan kamu adalah dengan memberikan hatinya. Jelas, ya? Maka dia cancel, membatalkan, memadamkan apapun hasrat yang wujud di hatinya. Saya juga menangkap sedikit energi seperti seseorang yang tidak berani, ketakutan, keraguan. Apakah akan berlaku sesuatu yang baik jikalau dia membuat pengakuan ini? Dia mengungkapkan apapun kata-kata di hatinya untuk kamu. Dia seperti menimbang-nimbang, teman-teman. Tidak pasti sama ada tindakan dia ini adalah tepat. Nah, apatah lagi jika kalian berdua memiliki pasangan ataupun salah satu, ya, kamu cuba sesuaikan. Sebenarnya teman-teman, kamu tahu jawapannya, walaupun mungkin, ya, tema readingan hari ini tidak akan resonate dengan semua orang, tapi saya begitu yakin jikalau kamu dapat kaitkan sedikit energi ini dengan kondisi kamu, sebenarnya kejawapan itu sudah tertera di hati kamu. Kamu tahu mengapa dia batalkan hasrat ini tanpa melihatkan kepada readingan ini. Opportunity, willpower, desire. Teman-teman, orang ini benar-benar berhasrat dengan kamu. Tetapi dia merupakan orang yang penuh dengan perencanaan. Perencanaan masa depan. Ketika hadir bersebelahan dengan Six of Pentacles, keuangan itu penting. Nah, ini juga Page of Pentacles, seseorang yang masih cari uang. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang sepantaran atau usianya masih muda. Di awal 30-an, maybe lewat 20-an ke 30-an, ya, 31, 35, yang masih lagi memfokuskan kepada mata pencarian, mengekal atau menstabilkan kondisi keuangan dia. Dia mungkin baik-baik saja untuk menampung hidupnya sendiri, tetapi bagaimana dengan kamu? Jikalau kamu sering-seringan memberikan sesuatu, menggunakan uang kamu, membayar ketika kalian makan bersama, dia juga ingin melakukan itu. Dia merasakan it's not fair, justice, ketika kamu yang sering-seringan membayar. Nah, di sini teman-teman, ya, dia merasakan seperti dia tidak layak, tidak berada di posisi yang tepat untuk mengungkapkan kalimat cinta ini kepada kamu. Kerana ini membuatkan dia merasa rendah diri, rendah hati, ketika keuangan kamu jauh lebih baik daripada dirinya. Kerana di sini menunjukkan beberapa di antara kamu, ya, berada di posisi, jabatan atau kedudukan yang baik ketimbang dirinya. Maka dia seperti minder. Nah, ketika mempunyai perasaan yang seperti ini, dia cenderung memadamkan hasrat di hatinya. Tetapi orang ini gagal, ya, menyembunyikan perasaannya melalui body language-nya. Bahasa tubuh orang ini, teman-teman, sering-seringan menunjukkan rasa cinta dia kepada kamu. Maka di sini kamu jelas mengapa dia memadamkan hasrat ini daripada mengungkapkan kata-kata ini kepada kamu. Kita akan lihat lagi, teman-teman, ya. Walaupun saya membaca kad ini satu persatu, tetapi saya juga akan kaitkan kad-kad ini dengan kad-kad yang lainnya. Knight of Pentacles. Efficiency, routine, dependability. Nah, di sini teman-teman, sikap bertanggungjawab, sikap mengandalkan seseorang dipertikaikan. Apakah orang ini dapat kamu harapkan, dapat kamu andalkan? Apakah dia ini boleh dipertanggungjawabkan? Nah, soalan ini berbalik kepada dirinya. Ketika Six of Pentacles, Page of Pentacles, and Knight of Pentacles hadir, ini adalah dunia materi, teman-teman, berkenaan dengan uang. Nah, dia pertanyakan, dia persoalkan dirinya.
Dia perlu memperlambatkan gerak-gerinya, bukan saja dari pertuturan, juga daripada pergerakan aksi si dia kepada kamu. Kerana dia perlu memperbaiki kondisi keuangan ini. Dia takut teman-teman jikalau dia bergerak terlalu pantas. Apatah lagi dengan mengungkapkan kalimat cinta kepada kamu. Apakah dia mampu melakukan ini? Apakah dia mampu mewujudkan ini? Nah, ini perlahan tetapi pasti dia sangat mencintai kamu. Ungkapan itu seperti ditahankan untuk kemudian hari. Ketika dia sudah melaksanakan apa yang lebih penting, menstabilkan kondisi keuangannya. Setiap kali bertemu, orang ini ingin membawa kamu di tempat-tempat yang menarik. Bukan saja makanan di warung di tepi jalan. Walaupun itu menurut saya agak romantis dapat menjadi diri kita sendiri. Nah, orang seperti saya tidak kira teman-teman. Mana pun kamu bawa saya makan, walaupun kedai ataupun warung di tepi jalan. Yang penting, momen kebersamaan. Itu menurut saya Nah, jikalau kamu ada kalanya mungkin mempunyai uang yang lebih, kamu ingin membawa saya ke kafe-kafe yang mungkin ada sedikit standardnya. Kafe-kafe yang mahal maksud saya It's also fine. Bagi saya, momen kebersamaan itu lebih penting. Nah, tidak semua mempunyai persepsi yang sama. Menurut orang ini kamu begitu berharga di matanya. Maka dia ingin memberikan kamu sesuatu yang ada kalanya, bukan di tepi jalan. Kamu jelas apa yang saya ingin katakan Untuk dia mewujudkan ini, dia perlu ada simpanan, tabungan menyimpan uang. Nah, apatah lagi untuk masa depan. Untuk kamu hubungan yang memungkinkan saya ulangi, untuk hubungan yang memungkinkan. Sudah pasti teman-teman, ada perencanaan-perencanaan yang tertentu. Apatah lagi untuk menyimpan uang, membelikan kamu cincin pernikahan itu untuk melamar kamu. Semua ini direncanakan oleh si dia. Manakala kamu mungkin kondisi keuangan kamu jauh lebih baik daripada si dia, maka kamu seperti memanggil-manggil. Energi kamu sering melekat memanggil si dia untuk mengingatkan dia kepada kamu. Tetapi dia masih belum bersedia. Secara mudah teman-teman, orang ini belum bersedia dari segi keuangan dan juga hatinya. Maka dia memadamkan hasrat ini kepada kamu. Dia merasakan perlu ada perencanaan yang lengkap. Saya menangkap energi seorang yang perfectionist. Orang ini cerewet dan cenderung orang yang inginkan kesempurnaan. Jikalau mungkin daripada skala 1-10, mungkin 1 daripada 10 itu tidak lengkap. Nah, ini tidak boleh untuk dia. Kerana dia adalah seorang yang perfectionist. It has to be 10 out of 10. Walaupun 1 daripada 10, 1 out of 10 yang tidak lengkap, dia tidak mahu begini. Orang ini cerewet, memandang tinggi akan sesuatu. Nah, ini menunjukkan nilai kamu di matanya si dia. Maka perfectionist orang ini sikap yang perfectionist seperti ini hanya akan mengungkapkan isi hatinya kepada kamu di momen yang tepat. 10 dari 10. Ketika segala-galanya look perfect. Sekurang-kurangnya kamu berdiri dengan orang yang cerewet, yang mempunyai cita rasa yang berbeza. Nah, di sini teman-teman, the tower. Ada sesuatu yang berlaku dengan sangat pantas dalam hidupnya akhir-akhir ini, yang berlaku dengan cepat, yang membuatkan si dia tergerak untuk membatalkan atau memadamkan isi hatinya kepada kamu. Nah, wujud kesedaran untuk memperbaiki sesuatu. Mungkin ada sesuatu yang untung ruginya mungkin ada sesuatu yang menguntungkan si dia, tetapi mungkin tidak berhasil atau masih dalam proses, dan wujud kesedaran yang mungkin persentasenya kegagalan teman-teman. Ada sesuatu yang tidak berhasil mengenai pekerjaannya, keuangannya. Mungkin dia membuat investasi dan tidak berhasil. Banyak kemungkinan skop kegagalan ini besar. Kamu sesuaikan. Mungkin ada sesuatu yang dia rencanakan untuk diberitahu kepada kamu, tetapi gagal. Berlaku sesuatu di jiwanya yang menggagalkan perencanaan ini. Ataupun kerugian uang, ditipu, banyak lagi. Mungkin ketika ingin mengungkapkan hasrat hatinya, dia mungkin ada uang ketika itu. Tetapi ketika ingin mendatangi kamu, mungkin orang ini ditipu oleh rakan kerjanya, partnernya, rakan kongsinya. Apa saja boleh berlaku teman-teman. Dealing yang tidak terhasil, ataupun mungkin ada sesuatu yang berlaku akhir-akhir ini di keluarganya. Mungkin contoh lain, pasangannya mengetahui, tersedarkan akan kehadiran kamu. Ada sesuatu yang berlaku yang memusnahkan sesuatu di rumah tangganya. Nah, ini yang membuatkan dia tidak berhasil untuk mengungkapkan, maka memadamkan
isi hatinya kepada kamu. Wujud kesedaran untuk memperbaiki segala sesuatu. Nah, saya lebih melihat ke arah keuangan di sini. Perlu mengimbangi, ya, perlu melakukan perubahan yang mungkin bermula dari titik nol lagi. Maka orang ini tidak berhasil untuk mengungkapkan hasrat hatinya, justru memadamkan isi hatinya kepada kamu. Kita akan lihat lagi teman-teman, ya. Mengapakah dia memadamkan isi hatinya kepada kamu? Kerana teman-teman, beberapa di antara dia merasakan jikalau dia mengungkapkan kata-kata ini, dia mungkin akan kehilangan kamu sebagai seorang rakan ataupun rakan kongsi. Kerana beberapa di antara kamu di sini mungkin pernah bekerjasama atau masih bekerjasama, mungkin bekerja di satu perusahaan yang sama atau di kantor yang sama. Nah, di sini teman-teman, ya, dia merasakan jikalau walaupun dia sudah mengetahui yang kamu mencintai dia, tetapi dia menahan rasa, tidak mengungkapkan atau tidak membalas perasaan kamu kerana dia takut teman-teman, ya, dengan ungkapan seperti ini, dia bakal kehilangan kamu. Kerana niat orang ini adalah niat yang jangka panjang. Dia ingin mengekalkan kamu di dalam hubungan ini, tidak mahu kehilangan kamu, dan dia merasakan jika ada penglibatan rasa cinta, dia bakal kehilangan kamu. Nah, menurut si dia, begini. Dia tidak seperti kamu. Okey, jikalau rakan kongsi, kita masih boleh jatuh cinta dengan satu sama lain. Menurut dia tidak. Jikalau dicampur adukkan, dia bakal kehilangan kamu for good. Nah, orang ini tidak mencampur adukkan segala sesuatu. This person does not mix business with pleasure. Dia tidak mencampur adukkan urusan peribadi dengan urusan yang berkaitan dengan pekerjaan dan perniagaan. Dia seperti melakukan satu-satu itu satu persatu, tidak dicampur adukkan. Nah, dia merasakan dia masih memerlukan kamu, masih ingin melanjutkan apa yang dirasakan, tidak mahu memikirkan sangat ke depannya, maka dia membatalkan hasratnya untuk tidak mengungkapkan cintanya kepada kamu, kerana beberapa di sini juga teman-teman, ya, ada penglibatan orang ketiga, cinta segitiga, atau ada seseorang yang tidak mendukung, ibunya, ayahnya, pakciknya, makciknya, atau mungkin dari pihak kamu yang tidak mendukung, sering memata-matai hubungan ini dan memberi tantangan yang kuat, ya, terhadap hubungan kalian. Ada penglibatan pihak lain yang membuatkan dia tidak berhasil untuk mengungkapkan isi hatinya kepada kamu, justru memadamkan hasrat di hati ini. Saya akan bacakan zodiaknya nanti. Nah, kini kita pergi pula, ya, ke arah ini teman-teman. Sesuatu yang sudah dia padamkan. Apakah isi hati yang dia padamkan itu? Sudah tentu walaupun dia padamkan teman-teman, ya, kamu ingin mengetahui. Maka kita sedikit kepo di sini teman-teman, ya. Cuba kepoin. Apakah isi hatinya? Kalimat cinta yang sepatutnya dia sampaikan kepada kamu. Dia membuat pengakuan ini tetapi dibatalkan oleh si dia. Dengan cara dia memadam isi hati ini terhadap kamu. Apakah yang dia padamkan? Kita cuba lihatkan, ya. Kita cuba kupas lagi. Apa yang dia padamkan di sini? Wow. Teman-teman, orang ini benar-benar menginginkan kamu. Dia sangat tertarik dengan kamu. Kamu ini seperti menepati cita rasa si dia. Dia sangat jatuh cinta dengan keyakinan, dengan kesaksian kamu, ketampanan kamu, dan juga keberanian kamu. Orang ini jatuh cinta dengan semangat kamu, passion kamu. Dan kamu juga bukan saja merupakan seseorang yang ngomong doang, teman-teman, ya. Kamu merupakan orang yang beraksi. Kamu ini orang yang penuh dengan aksi. Bukan saja seorang yang hanya ngomong doang, tetapi kamu adalah seorang yang beraksi. Dia suka apa yang kamu katakan itu akan kamu lakukan. Kamu bukan saja sekadar berkata-kata. Nah, ini merupakan isi hati yang dia pendamkan. Jatuh cinta dengan kamu. Di sini ada the magician. Teman-teman, isi hatinya kepada kamu, teman-teman, adalah dia sangat merindukannya, perbualan di antara kalian. Rasa cinta yang begitu kuat, saling menyukai, ketertarikan yang begitu kuat. Ketika berada di samping, ya, Queen of Wands ini, dia merasakan dengan kamu dapat mewujudkan segala sesuatu. Katakanlah, ya, begini teman-teman, kamu orang yang action oriented, dia pula orang yang lebih banyak kepada ngomong.
hanya sebatas berbicara. Ketika digabungkan kamu dan dia, then it happens. Kerana kamu orang yang action oriented, dia pula memberikan idea-idea. Maka ini keseimbangan yang baik. Nah, ini yang sangat dia sukai kepada kamu. Sangat menyukai cara kamu berbicara, sangat sukakan kepada kreativiti kamu. Kamu seorang yang sangat kreatif. Nah, digabungkan dengan Queen of Wands, ketika kamu ditempatkan ataupun disudutkan kepada sebuah kesusahan, kesukaran, kamu tidak pernah gagal untuk mewujudkan sebuah tindakan. Walaupun mungkin dia gagal bertindak, contohnya ya, kamu tetap berjaya bertindak dari sisi kamu. Nah, ini yang membuatkan dia sangat tertarik dengan kamu. Kamu kreatif, teman-teman. Kamu mampu mewujudkan apa saja yang kamu inginkan. Banyak perkara yang kamu ceritakan kepada si dia dan kamu wujudkan secara aksi, secara nyata. Ini yang membuatkan dia benar-benar jatuh cinta dengan kamu. Kerana menurut si dia, kamu ini seorang wanita, lelaki yang berkemampuan. Bukan saja berjaya mampu untuk berkata-kata, tapi kamu berjaya mewujudkan. Nah, kita akan lihat lagi di sini ya. Ada created. Oh, maaf teman-teman ya. Saya rasa ini adalah iklan, teman-teman. Maaf ya. Ada iklan yang bercampur. Kita ambil kad yang seterusnya. 2 iklan. The Hierophant. Wow, teman-teman. Pencerahan, teman-teman. Dia merasakan ada keserasian dari segi spiritual dengan kamu. Mempunyai kepercayaan atau ibadah yang baik. Orang ini merasakan, kamu lihat ya, ada 2 major arcana yang bersebelahan dengan satu sama lain. Dia merasakan dia bukan saja menemukan soulmate-nya si dia. Di sini kamu ada 2 kad soulmate. Satu adalah the Temperance dari pihak dia dan juga the Magician. Dia percaya, teman-teman, kamu orang yang paling tepat untuk dicintai. Dan dia sangat tertarik dengan kamu. Dengan kehadiran the Hierophant ini menunjukkan sisi spiritual kalian. Kamu dengan dia seperti ada persamaan dari segi spiritual. Nah, apatah lagi, kamu dengan dia sering terkoneksi secara batin. Di sini, teman-teman ya, dia sangat menghormati kamu jikalau kamu sudah ada pasangan atau kedua-dua belah pihak sudah berkeluarga atau salah satu ya. Di sini dia sangat menghormati kamu yang pandai menjaga keluarga kamu, sisi berkomitmen daripada kamu. Walaupun mungkin ya, kamu sudah berpasangan ataupun dia yang berpasangan, ada sisi komitmen yang baik. Dia sering mendapatkan pencerahan, keamanan dari segi jiwanya ketika bersama dengan kamu. Dia sangat mencintai kamu, teman-teman. Dan dia sering diberikan pencerahan ini dari sisi spiritual kamu. Nah, mungkin di sini ada perbezaan agama. Mungkin beberapa di antara kalian ya yang mempunyai perbezaan agama. Nah, untuk kamu yang ada perbezaan agama, dia tetap merasakan kamu ini dididik dengan cara yang baik, mempunyai sisi spiritual keagamaan yang baik. Dia dapat melihat ya, kamu dididik dengan cara yang betul. Ini membuatkan dia benar-benar tertarik ya untuk sering-seringan ya berkomunikasi dengan kamu, bertukar pendapat, memberikan nasihat. Ketika the Hierophant hadir bersebelahan the Magician, orang ini sering memberikan kamu nasihat, teman-teman. Dia juga sering memberikan kamu pandangan dan kamu juga sering memberikan dia dorongan, semangat dan juga pandangan dari pihak kamu. Ada sesuatu yang dapat dicurhatkan ya kepada satu sama lain. Maka ketika komunikasi ini selaras, wujudlah sebuah keharmonisan dalam hubungan yang tidak dirasakan dengan orang lain. Nah, ini yang membuatkan dia ya menangkap ataupun memiliki isi hati ini untuk kamu. Orang yang benar-benar tertarik dan jatuh cinta kepada kamu. Ada beberapa di antara dia yang ingin mengungkapkan yang dia sangat mencintai kamu. Tetapi sayangnya, kamu sudah memiliki pasangan sah. Maka dia batalkan ya seperti di atas ini. Nah, isi-isi hatinya adalah seperti ini. Kerana dia merasakan kamu sudah terikat dengan orang lain ataupun dia sudah terikat dengan orang lain. Kita lihatkan lagi, teman-teman ya. Isi hatinya kepada kamu. 3 of Wands. Knight of Swords. Teman-teman, beberapa di antara dia ingin memberitahu kamu. Dia sangat ingin bertindak. Jikalau kamu merasakan dia tidak beraksi, sebenarnya dia menyedari hakikat ini. Dia tahu dia kelihatan lembik ya, lembut di hadapan kamu kerana tidak beraksi. Sama ada dia seorang wanita ataupun lelaki. Tidak ada responnya. Dia menyedari hakikat ini. Dia tahu dia perlu expand.
mencari kamu, datang kepada kamu. Nah, untuk kamu yang long distance relationship ya, hubungan yang sebatas di media sosial, atau mungkin dia pasangan sah kamu sendiri yang sedang berpisah ya, mungkin kerana pekerjaan dan sebagainya. Nah, dia ingin beraksi. Knight of Swords menunjukkan begitu ingin beraksi, ingin memulakan sebuah komunikasi duluan. Tetapi banyak yang perlu dia tahan di sini. Kerana dia merasakannya ada risiko yang perlu diambil. Ketika dia ingin expand, Three of Wands, ingin datang, mencari kamu, benar-benar berkomunikasi muka ke muka. Mungkin sebelum ini kamu dengan dia berkomunikasi sebatas di media sosial. Dia ingin bertantang mata ya, bertatapan wajah dengan kamu secara fizikal, teman-teman. Secara 3D-nya ada ataupun berada di hadapan kamu. Dia menginginkan ini. Sudah lama ingin berada di hadapan kamu untuk mewujudkan, untuk meyakinkan kamu yang dia sudah memberikan pergerakan ini, aksi ini. Tetapi sepertinya dia melakukan perubahan ya. Saya menangkap energi berlakunya sebuah perubahan, sesuatu yang tidak dia inginkan. Last minute. Terpaksa membatalkan hasrat ini, sehingga ketika dia membatalkan hasrat ini, dia menjadi orang yang marah. Menjadi orang yang tidak tenteram, frustasi, tidak berpuas hati. Beberapa di antara dia melampiaskan rasa geram ini kepada kamu. Mungkin melalui video call ya, perbualan di telefon ataupun something like that ya. Saya menangkap sudah ada perasaan yang kurang sabaran daripada sisi hatinya untuk datang mencari kamu, untuk datang berkomunikasi dengan kamu. Mungkin ada sesuatu yang ingin dia jelaskan, sesuatu yang perlukan pencerahan, komunikasi yang baik di antara kamu dengan dia. Tetapi seperti ketika dia tidak dapat mewujudkan ini, maka secara tidak langsung tidak dapat mengeluarkan isi hatinya ke kamu. Nah, ini yang membuatkan dia rasa geram, teman-teman ya. Frustasi, rasa marah. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang pernah ya dimaki, atau mungkin ada kata-kata dalam 10 perkataan itu, mungkin ada 1 atau 2 perkataan yang cukup keras ya, yang cukup menyakitkan hati kamu. Tetapi kamu menyadari ya, dia mungkin melakukan ini kerana dia tidak dapat mengontrol panas barannya. Kerana orang ini bersikap impulsif. Apa yang hadir di fikirannya, itu yang akan dilampiaskan. Khususnya teman-teman ya, ketika dia frustasi, tidak dapat mewujudkan sesuatu mengikut kehendak hatinya, maka dia akan melampiaskan ya kata-kata yang kesat ini. Di sini ada Seven of Swords, teman-teman. Deception, trickery. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin berdealing dengan seseorang yang penuh dengan triksnya, seperti kartu Fox, teman-teman ya, yang seperti sama ada dia menyangkal perasaan yang dia miliki untuk kamu, ataupun dia merasakan seperti belum bersedia untuk benar-benar memberikan hati dia kepada kamu. Seperti ini, teman-teman. Contoh yang paling mudah. Orang ini sudah berjaya mencuri hati kamu kerana dia seorang pencuri. Dia sudah mencuri fikiran kamu, hati kamu, segala-gala yang kamu inginkan. Dia sudah berjaya membuatkan kamu jatuh cinta dengan dia. Tetapi pada waktu yang sama, ketika dia juga turut mencintai kamu, ada kalanya dia cenderung menghindar. Nah, kerana keraguannya yang saya tangkap dari awal tadi, bacaan dari awal tadi, kad-kad yang menegak ini, seorang yang guarded. Dia menjaga hatinya. Untuk memberikan hatinya kepada kamu sepenuhnya, dia juga takut. Apa yang akan berlaku jikalau dia yang dikecewakan, jikalau kamu yang mundur dari koneksi ini? Dia tidak mahu menjadi seperti kamu yang mundur. Biar dia yang mundur. Orang ini tidak mahu dikalahkan. Maka dia seperti ya menyimpan isi hati ini dengan kamu, seperti ada sedikit bermain-main. Kamu merasakan orang ini tidak jelas. Mungkinkah dia memain-mainkan perasaan kamu? Bukan saja mencuri hati kamu, tetapi dia bermain-main. Nah, pada waktu yang sama, tanpa kamu sedari, hubungan cinta ini cinta yang berisiko menurut si dia, teman-teman. Maka perlu bertindak secara seperti curi-curi. Datangnya juga curi-curi, perginya juga curi-curi. Seperti bergerak seperti seekor tikus ya, yang datang dan pergi sesuka hatinya. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Tetapi teman-teman, saya menangkap energi yang sangat kuat ya. Isi hati orang ini, dia menutupi rasa cintanya buat kamu. Dia takut untuk memberikan hatinya, jantungnya kepada kamu. Dia takut dikecewakan. Maka dia seperti guarded ya. Ini sama dengan energi Seven of Swords ini. Bertindak seperti memberikan kamu gambaran yang seperti dia bermain-main. Sebenarnya orang ini menyangkal perasaan yang dia miliki untuk kamu.
maka cenderung memilih untuk memadamkan isi hati ini daripada kamu. Kita akan buka satu kad lagi teman-teman ya. Di sini ada the moon. Ya, benar teman-teman. Bukan saja berlaku perubahan ya, sering memberikan kamu ketidakjelasan, tetapi orang ini menyembunyikan banyak perkara dari kamu. Salah satu yang disembunyikan sama ada status kehidupannya, status dirinya, status keuangannya, dan juga perasaan yang dia miliki untuk kamu. Banyak yang dia tutupi daripada kamu. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat misterius dan sangat berrahasia. Dia banyak menutupi segala sesuatu tentang kamu. Beberapa di antara dia masih lagi berhubungan, mungkin dengan orang masa lalunya, ataupun ada tawaran cinta dari orang lain. Tetapi dia jalankan sahaja, kerana dia orang yang sederhana, orang yang santai. Itu tidak bermaksud dia memberikan hatinya kepada orang lain. Saya boleh pastikan teman-teman ya, sama ada kamu ataupun orang lain, dia tetap bertindak seperti ini. Ketidakjelasan, berubah-ubah, percintaan atau perhubungan yang tarik hulur. Orang ini memang cenderung ke arah itu, sama ada berdiri dengan kamu ataupun orang lain. Banyak yang dia sembunyikan kerana ada perasaan insecurity ya, ketika hadir bersebelahan Seven of Swords. Dia lebih cenderung seperti mementingkan hatinya, menjaga dirinya agar tidak dilukakan. Nah, ini adalah isi hati dia kepada kamu. Teman-teman, kamu tahu ketika ini, di saat saya membuat pembacaan hari ini ya, dia sebenarnya sangat merindukan kamu, ingin menggapai kamu, ingin memberikan kamu sebuah pelukan, yang paling kurang ingin bertemu, ingin berkomunikasi. Tetapi dia menahan kerinduan ini. Dia menyangkal perasaan ini. Ini adalah isi hatinya untuk kamu. Bottom of the deck di sini ada King of Swords. Orang ini orang yang sangat disiplin teman-teman. Orang yang menjaga makan minumnya, orang yang rapi, dia menjaga kebersihan dan banyak menggunakan logikasi dia. Penuh dengan ketelitian, cerewet, mempunyai standard yang tinggi, a perfectionist. Dia juga mengatur cara ya ketika datang berkomunikasi dengan kamu, ataupun sesemudah itu ya, hanya dengan berkomunikasi ataupun pertemuan, semua itu sudah dihitungkan. Semua itu perlu direncanakan. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat egois teman-teman. Seseorang yang sangat mementingkan harga dirinya, egois. Tetapi dari segi perasaan sangat jatuh cinta, sangat berhasrat dengan kamu dan ingin melakukan sebuah tindakan kerana dia ingin membuktikan kepada kamu, bukan kamu saja seorang yang action oriented, dia juga mampu melakukan itu. Orang ini tidak mahu dikalahkan. The world, teman-teman, beberapa di antara kamu ya, berdiri dengan seseorang yang berjarak jauh ataupun mempunyai dunia yang sangat berbeza dengan kamu. Mungkin seorang daripada negara luar, mempunyai budaya ataupun kepercayaan yang berbeza daripada kamu. Tetapi walaupun wujudnya perbedaan ini ya, saya boleh pastikan teman-teman ya, orang ini tetap jatuh cinta dengan kamu. Sepertinya perbedaan ini diketepikan. Baik teman-teman, kita sudah melihat ya, mengapakah dia memadamkan hasrat ataupun isi hatinya kepada kamu, dan kita juga sudah melihat ya, apakah isi hatinya kepada kamu. Sesuatu yang tidak berjaya dia ungkapkan. Kita lihatkan sedikit. Apakah yang ingin dia wujudkan kembali dengan kamu sebenarnya? Sesuatu yang mungkin tidak dia ungkapkan, isi hati yang dia padamkan, tetapi wujud hasrat ya, sesuatu yang ingin dia wujudkan kembali dengan kamu dalam waktu dekat ini. Jikalau dia tidak mengungkapkan ini, apakah yang akan dia wujudkan dengan kamu dalam waktu dekat ini? Nah, saya sudah menangkap energi di readingan hari ini teman-teman ya. Walaupun sesuatu ini tidak diungkapkan, isi hati yang dia padamkan, kamu sebenarnya sudah tahu apakah isi hati ya daripada bahasa tubuh orang ini. Mungkin lirikan matanya, pergerakan si dia kepada kamu, aksi-aksi yang dia berikan. Nah, kita cuba lihatkan di dalam waktu dekat ini apakah yang ingin dia wujudkan kembali buat kamu dan dia. Sesuatu yang mungkin ya hasrat, niat daripada hatinya untuk kamu. Wow, teman-teman, Sun. Dia ingin mewujudkan kembali kegairahan, momen-momen kebersamaan yang begitu nyaman, momen-momen kebersamaan yang begitu bahagia. Orang ini sangat happy dengan kamu, teman-teman. Dia merasakan kamu ini partner yang berpotensi. Sama ada rakan kerja ya, business partner, seorang yang sangat berpotensi. Kamu ini sebenarnya ya teman-teman ya, jalan keluar si dia. Maka dia ingin mewujudkan ini dan mengekalkan posisi ini.
Kerana dengan kamu akan ada jalan keluar. Nah, apatah lagi, dia berdealing dengan kamu seseorang yang sangat action oriented. Kamu sentiasa memberikan dia sebuah jalan keluar, solusi. Dia sangat bahagia dengan kamu. Wah, orang ini beberapa di antara dia mungkin merupakan orang yang sudah banyak pengalamannya. Saya menangkap sosok seorang yang jauh lebih tua atau sepantaran. Yang aslinya teman-teman saya menangkap dengan kuat, dia jauh lebih tua dari kamu. Seorang yang banyak pengalamannya. Jikalau ini penglibatan cinta segitiga, orang ini sudah berpengalaman dalam hubungan yang seperti ini. Dia sudah banyak melalui lika-liku pengalaman percintaan, teman-teman. Jatuh bangunnya dalam sebuah hubungan. Dan saya menangkap perasaan ini sudah dipendamkan sudah sekian lama. Perasaan yang begitu lama untuk kamu Nah, dia cenderung ketika hadirnya Lily ini, dia cenderung memendamkan hasrat dan perasaannya kepada kamu. Maka dia turut memadamkan isi hatinya kepada kamu. Kedepannya nanti, dia ingin mewujudkan perasaan ini. Kalau boleh teman-teman, mungkin orang ini ingin mengekalkan perasaan yang dia miliki kepada kamu dan juga ingin memastikan kamu juga menyimpan ataupun memendam perasaan ini buat si dia. Nah, di sini teman-teman, clouds. Orang ini sangat pandai mengaburi mata kamu. Dan kedepannya nanti, dia masih pandai mengaburi kamu. Mungkin kamu dengan berjaya menangkap yang dia sudah jatuh cinta. Mungkin perasaan yang dia miliki untuk kamu ini semakin hari semakin kuat. Tetapi dia seorang yang pandai mengaburi segala situasi. Ketika ada sun, dia akan kaburi itu dengan cloud ini, dengan awan-awan ini. Ketika sudah kelihatan jelas dia mencintai kamu, dia bakal mengaburi situasi ini dengan awan yang gelap ini. Orang yang sangat pandai menutupi perasaannya, sama ada dia bahagia, dia sedih, merindukan kamu, segala itu memang tidak jelas dari orang ini. Dia memang sangat tidak jelas, pandai mengaburi mata kamu. Ketika dia sedih, mungkin apa yang ditunjukkan adalah bahagia. Ketika dia bahagia, mungkin apa yang ditunjukkan adalah sedih. Seperti itu Nah, ketika wujudnya matahari ini, sudah terlihat dia mencintai kamu, dia bakal mengaburi ini dengan mungkin mengatakan tidak, atau menganggap kamu atau berkelakuan seperti seseorang yang tidak mencintai kamu. Kedepannya nanti, dia masih melakukan ini. Nah, teman-teman, menurut alam semesta, buku, seorang yang berilmu pengetahuan, segala sesuatu itu direncanakan dengan baik, dengan penuh perincian. Seorang yang menutup segala sesuatu daripada kamu. Nah, teman-teman di sini dengan jelas sebahagian besar daripada kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pandai menutupi rahasia, menutupi perasaannya, apa saja ditutupi dengan baik. Orang ini berilmu pengetahuan, teman-teman. Orang yang sangat kepo, seorang yang sangat bijak dan pintar, maka dia sudah study kamu. Saya menangkap orang ini, orang yang mempelajari kamu secara details. Dia sudah tahu kamu, bagaimanakah kamu secara psikologinya. Orang ini sering memerhati dan mempelajari kamu, teman-teman. This person can read you like a book. Dia seorang yang sangat kepo, penuh dengan perencanaan dan penuh dengan ketelitian. Banyak tentang kamu yang sudah dia pelajari, yang sudah dia ketahui ketimbang kamu tentang dirinya. Baik, teman-teman. Pesanan-pesanan apakah yang harus kamu dengarkan dari dia? Seseorang yang memilih untuk tidak melafazkan atau mengungkapkan segala sesuatu ini kepada dirimu. Melalui readingan hari ini, kita cuba kupas isi hatinya yang paling dalam, sesuatu yang dia padamkan, sesuatu yang tidak dia lafazkan kepada kamu. Kita tarik perkataan itu kalimat-kalimat itu melalui readingan hari ini. Apakah yang ingin dia titipkan ke kamu melalui readingan hari ini? Please give me a second chance. Nah, ini tidak pernah dia ungkapkan. Jikalau dia mengecewakan kamu, mungkin ada salah faham atau menyakiti kamu, orang ini isi hatinya yang dia padamkan, sesuatu yang seharusnya dia ungkapkan, mungkin kerana dia minder, terlalu egois, inginkan peluang kedua daripada kamu. Please give me a second chance. Nah, ada beberapa di antara dia yang meminta diberikan peluang kedua. Kita lihat lagi. No matter what happens, my heart will always belong to you. Walau apa pun yang terjadi di antara kalian, teman-teman, hati orang ini tetap berada di samping kamu. Hati yang memanggil, tiupan trompet ini memanggil satu sama lain. Kerana kamu merasakan dia juga soulmate-nya kamu. Kamu mencintai orang ini dengan begitu tulus,
sementara dia sudah menganggap kamu bagian daripada jiwanya. Soulmate si dia. Nah, kamu lihat, I love you so much no matter what. Teman-teman, orang ini tetap akan mencintai kamu walau seperti apa pun ya cara kamu melayan si dia. Sama ada kamu sudah tidak mahukan dia lagi, ataupun kamu ingin memberikan dia peluang kedua, ataupun kamu sudah mulai pudar ya dari segi perasaan untuk si dia. Dia tetap mencintai kamu. Kita lihat lagi teman-teman ya. I'm trying to be someone you can trust. Dia sedang cuba sedaya upaya teman-teman untuk mewujudkan seseorang yang kamu inginkan, seseorang yang boleh kamu percayai, seseorang yang mungkin ya memberikan aksi dan bukan hanya ngomong doang ya. Dia ingin menjadi seseorang yang kamu boleh percayai, seseorang yang boleh kamu rely on, seseorang yang boleh kamu andalkan. Kita lihat lagi ya. I think that you are better off without me. Ada kalanya ketika dia minder ya, merasakan berada di titik terendahnya si dia, perasaan seperti putus asa, konflik dengan hatinya sendiri. Ketika dia berada di titik rendahnya dia teman-teman ya, dia merasakan mungkin kamu pantas ya dicintai oleh orang yang jauh lebih baik dari dirinya. Mungkinkah dia bertanya teman-teman, mungkinkah kamu akan jauh lebih baik ketika kamu tidak memilih si dia? Nah, ada kalanya ada sikap yang seperti ini, tarik hulur. Ini yang membuatkan dia memadamkan isi hati dia kepada kamu. Ketika panas dan panas, tiba-tiba dipadamkan api cinta ini. Dia merasakan mungkin ya, dia mungkin tidak dapat memberikan kamu yang terbaik. Dia merasakan minder tentang dirinya sendiri. Mungkin kondisi keuangannya ataupun apa saja ya. Insecurity teman-teman, daripada energi bulan tadi. Saya akan sebutkan zodiaknya nanti ya. Di sini ada I don't want to let you go. I miss being with you. Nah, ketika dia begitu seperti tarik hulur ya, tetapi dia tidak mahu melepaskan kamu teman-teman. Dia tidak mahu melepaskan kamu dan dia masih merindukan kamu dan ingin bersama dengan kamu. Nah, di sini ada 4 kad yang menyala dan 2 kad yang hati ini terpadam. Maksudnya apa teman-teman? Kekuatan cinta itu wujud ya. Tetapi hanya 2 yang dipadamkan kerana dia minder. Tidak pasti apakah kamu akan membalas cintanya dia. Nah, di sini teman-teman, energi yang paling kuat yang hadir di pembacaan hari ini adalah Gemini, Taurus, Libra, Sagittarius, Pisces ada di sini ya. Itu yang paling kuat ya. Dan juga kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo. Di sini sudah menunjukkan tadi ya, Capricorn, Taurus, Virgo, sama ada ini zodiak kamu ataupun zodiak si dia. Dan juga ada Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Yang paling kuat saya ulangi ya, Leo, Gemini, Taurus, Sagittarius, Aries, Libra dan juga Pisces. Itu yang paling kuat di pembacaan hari ini. Kita cuba lihatkan bottom of the deck. The universe is fighting for our soul to be together. Wow, sepertinya teman-teman ya, walaupun dia tidak mengungkapkan kalimat cinta ini kepada kamu, masing-masing menarik diri dan mengarahkan energi kalian ya ke pekerjaan, ingin mencari solusi, tetapi kalian berdua seperti memasrahkan ini kepada universe, alam semesta. Alam semesta akan cuba ya membuka jalan, akan memperjuangkan hubungan ini untuk kalian, agar kalian dapat bersama-sama nanti, ke depannya nanti. Wow, ini sangat powerful ya, sesuatu yang menyala. Sepertinya ketika kamu dan dia pasrah teman-teman ya, walaupun tidak mengungkapkan isi hati ini, dapat dilihat dengan jelas sekali ya. Menurut si dia percaya alam semesta membuka jalan untuk kalian ya, agar kalian dapat bersama nanti, ke depannya nanti. Kita akan lihatkan teman-teman. Saya merasakan dalam waktu dekat ini, alam semesta akan membuka jalan untuk menyatukan kalian berdua. Nah, kita lihatkan kepada inisial apa saja yang hadir dalam pembacaan hari ini ya. Di sini ada huruf U, uniform, F, foxtrot, K, kilo, Q, Quebec, E, echo, Y, Yankee, X ini adalah energi mantan kamu ya, seseorang yang sudah kamu kenali, O, Oscar, J, Juliet, N, Norway, B, Bravo. Nah, teman-teman, di sini teman-teman ya, saya tergerak untuk menarik hanya satu lagi initial. Entah mengapa ya, saya akan dengarkan gerakan hati saya. Di sini ada U, F, K, Q, E, Y,
X, O, J, and B. Nah, saya akan menarik satu sahaja lagi teman-teman. Menggunakan tangan saya ya. Entah mengapa ya, tergerak untuk menarik satu lagi initial. Baik teman-teman, di sini ada huruf H. Yang terakhir sekali ya. Ini saja initial yang ingin saya keluarkan ya, melalui pembacaan hari ini. Jikalau tidak ada initial ataupun zodiaknya, tidak perlu risau teman-teman. Seperti saya sering terapkan pembacaan ini secara keseluruhannya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.